3, 1, 2, 3, čujemo se, evo ga, zadnji koncert uživo iz knjigarne Sanje Kauč festival i Spletni radio Žica uživo, zbor hor, samo za vas uživajte v glasbi in to je to, vabim vas še ob 18. v Antonovno cono, ki bo zbor hor uživo zapeval za vas, za vaša srca in duše. Gremo, idemo. Svu noć mi bil prepeva, of aman, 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 aman. Svu noć mi bil prepeva, aman, svu noć mi bil prepeva. Podjova novi penđeri, of aman, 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 aman. Podjova novi penđeri, aman, podjova novi penđeri. Ustani, mladi Jovane, of aman, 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 aman. Ustani, mladi Jovane, aman, ustani, mladi Jovane. Tvoje se drago udava, of aman, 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 aman. Tvoje se drago udava, aman, tvoje se drago udava. Nekako nek se udava, of aman, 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 aman. Nekagu nek se udava, aman, nekagu nek se udava.
zbor KOR iz Zagreba. Mi smo mješoviti zbor koji je formiran prije 13 godina kao u sklopu pod otkriljem pododbora Srpskog kulturnog društva Prosvjeta i bavimo se pjevanjem etno pjesama sa područja Balkana. Poneviše se to tiče Južne Srbije, Makedonije i čućete zapravo mnogo toga. Pokušavamo tako i njegovati i bašteniti nematerijalnu kulturnu baštinu koja se prenosi s koljena na koljeno, ali osim toga baštinimo i antifašističko nasljeđe, pa stoga pjevamo i neke antifašističke pjesme i sudjelujemo na različitim događajima gdje pjevamo takve pjesme i na taj način zapravo i podržavamo i manjine i njegujemo baštinu, kao što sam već rekla. Hvala vam i uživajte u nastavku koncerta. Prve dvije pjesme su bile, prva pjesma je bila sa Kosova, to je bila gradska tradicija koja je inače jednoglasna i dosta naših pjesama su jednoglasne i mi im dajemo dodatne glasove, radimo, neki put preuzmemo aranžman, neki put sami smislimo. Konkretno za Svu noć mi, Bil prepeva, smo dodali drugi glas, ali također i za drugu pjesmu koja se zove Rasti, rasti moj zeleni bor, to smo preuzeli aranžman koji se zapravo, ta pjesma se pjeva u istočnoj Srbiji, ali je taj bas, to jest drugi glas, bio karakterističan za istočnu Srbiju, on se inače tako pjeva gore, dole, gore, dole. Sada ćemo malo ići do Jasenovca i zapjevat ćemo jednu serenadu, jasenovačku serenadu koja je zapravo preuzeta iz naroda, ona se tako pjeva.
Može? Prošeta se Jovka Kumanovka, a i more gore dole Jovka, nisto i pole, a i more nisto i pole. Idrizovo zagubila Jovka kovan gerdan, a i more zagubila Jovka kovan gerdan, a i more po njum ide. Ljati fagan. Ne šetaj se Jovke Kumanovke, a i more gore dole Jovke, nisto i pole, a i more nisto i pole. Idrizovo Kjeteze mam Jovke ja za žena, a i more kete travam Jovke bela bula, a i more bela bula. Ljati fovan. Ne se turčam ljativ, ne se grčam, a i more i ja si imam ljativ, merak podrug, a i more merak podrug. Kostadina. Maria čero mori, Mario, mamino pile mori šareno, mamino pile mori šareno. Donesi mame mori vodice, donesi mame mori studene, donesi mame mori studene. Ne mogu mama mori, ne mogu, teška mi kuća mamo na glavu.
čekaj. Nakon posljednje dvije pjesme su bile, prva je bila makedonska, Kumanovska, Velika Kumanovka, koju smo isto dodali drugi glas, a druga pjesma je sa Kosova, također gradska, također aranžirana i možete primijetiti da su zapravo slične po svom stilu. A sada idemo na jedan zanimljiv deo našeg repertoara koji je još uvijek mali, ali će biti veliki, ja se iskreno nadam. A to je da, zapravo kao što je kolegica Maja rekla, mi se trudimo baštiniti antifašističke pesme, ali bih ja se dodala bih na to da to nisu antifašističke pjesme samo, to su partizanske pjesme, što je važno istaći. I mi se trudimo pjevati zapravo taj dio tradicije partizanskih pjesama koje se jednostavno ne nalaze se u javnom prostoru naših država nigde. Imamo komponovane, a recimo antifašističke, čak i sistemske, jugoslovenske pjesme, ali ovo su pjesme koje su zapravo, zna se za njih da su ih partizani pjevali. Mi na svu sreću možemo to znati i zbog YouTube-a, slava YouTube-u. Tako da prva pjesma je Gole merak ima mamo. Makedonska pjesma koju smo također dodali glas, jedan simpatičan, jednostavan glas, zato što je tradicija te pjesme, a to je Egejska Makedonija. Ona pripada Grčkoj, sjeveru Grčke. I tu živi nacionalna manjina Makedonaca koji imaju jedan veoma specifičan stil pjevanja, jedna vrlo, vrlo vesela ekipa tamo živi, nadam se još uvijek. I ovo smo preuzeli od ženske pjevačke grupe Bapčorke. So google it, Bapčorke, fenomenalne su. Eto, hvala, oprostite. Gdje ja stojim? Gole merak ima mamo, partizana odam, partizana odam mamo, na Vičo planina. Partizana odam mamo, na Vičo planina. Tamo gdje si najda mamo, moj te verni braća, moj te verni braća mamo, moj te verni sestri, moj te verni braća mamo, moj te verni sestri. Rapam para ra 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 rapam para ra ra, rapam para ra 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 rapam para ra ra. Jaska ke se mora mamo za Makedonija, za Makedonija mamo, zemlja izmačena, zemlja izmačena mamo, otkleti fašisti. Prva puška pukna mamo, mene me pogodi, mene me pogodi mamo, na levata strana, na levata strana mamo, blizu do srce to. Ram pam para ra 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 ram pam para ra ra, ram pam para ra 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 ram pam para ra ra. Oj, strupa, oj. Oj, kozaro, ne treba ti kiše, heroj te krvlju na to piše. Oj, kozaro,
kreće, kozara se pokoriti neće, dok se sunce povrh zemlje kreće, kozara se pokoriti neće. Mi smo seje, majke kozarčanke, od prvoga dana partizanke. Mi smo seje, majke kozarčanke, od prvoga dana partizanke. Mi smo braća ispod Kozarice, gdje ne rađa Majka izdajice, mi smo braća ispod Kozarice, gdje ne rađa majka izdajice. Znate gdje je Kozara? Znate gdje je Kozara? Taman. Nemamo. Već je toliko vremena prošlo. Dobro. Kozara je u Bosni. Idemo dalje. Zašto vreme tako brzo prolazi? Zašto? Pavle. Da čujem? Pavle mi pije vino emrakija, vino emrakija. More to mi ispil 3.000 groša, 3.000 groša. Vezem sebi Pavle more, voladna mehana, vino pije i ljuta rakija, vino pije i ljuta rakija. Dej gidi Pavle Meraklija, na vino i na ljuta rakija. Dej gidi Pavle Meraklija, na vino i na ljuta rakija. Pavle Parine
Makedonija, sad ide jedan istok Srbije, ali isto Tupan. Tamo se Goč zove Tupan i ovu pesmu o Tupanu. Tupan mi tupa u selo male, tupan mi tupa u selo. Na sami danak velik dan male, na sami danak velik dan. Todora kolovo, đaše male, Todora kolovo, đaše. Na sami danak velik dan male, na sami danak velik dan. Dunuše vile vetrovi male, dunuše vile vetrovi. Todore oči napraše male, Todore oči napraše. Todora Boga moljaše male, Todora Boga moljaše. Nemojte vile vetrovi male, nemojte vile vetrovi. Tupan mi tupa u selo male, tupan mi tupa u selo. Na sami danak velik dan male, na sami danak velik dan. Imamo mi još, ali nam ne Imamo daju. još. Trebate da dođete, ću da pričam ovde. Danas u 4, koliko? 4? Šest. 6, malo sam falio. Ako, Ali u ti si 7. jedan čovjek. 7. Na placu smo 6, 7, negdje tamo. Šest. 6, u redu. Placu avtonomna cona ob 6 igra zbor Hor. Samo 4 ljudi zaenkrat prije, od koje morate priti vsi, kad ste tle. To je bil zadnji Couch Live. Upamo, da se bo še nadaljeval čez leto. Hvala knjigarni Sanje, da nam je tole omogočila. Hvala Enes v tem odzadij, super, hvala ekipi tlele. Iza, Anca, Sven, ki so vse naredili iz nule. Upamo, da boste uživali v zadnjem dnevu našega festivala in se vidimo v živo. Ok, slišali ste, Matija je na koncu povedal skoraj vse. To je bil zadnji prenos iz knjigarne Sanje, Couch festivala. Ob 18. ste vabljeni v živo spet poslušati zbor Hor, plac Avtonomna cona, torej ob 18. Jaz počasi preklapljam na dopoldanski glasbeni miks spletnega radia Žica. Upam, da ste uživali tako kot jaz. In prva izkušnja, upam, da je bilo tudi za vas odlično. Hvala vam za poslušanje in uživajte v glasbi spletnega radia Žica. Ajde, idemo.